tin nos hóbennan di konfirmashon ku otro siman ku Dios ke, dilanti di Monseñor nan ta bai risibí e sakramento di konfirmashon. Pa nos tur un sakramento ta un akshon di Dios den un hende ku Hesus mes ta obra pa medio di algun signo i ku e persona ku ta risibí signo ta risibí un grasia spesial di parti di Dios. Mi ku e hóbennan aki ta bai risibí un grasia spesial. Pero den komo den tur otro sakramento, Manera nos kurason ta prepará, asina nos por risibí e grasia di Dios. Tama nos ta manera un glas, ku dependé di kon grandi e ta, kon anchu e ta, e por risibí hopi mas awa. Si e no tin sushi aden. Si e glas ei ta limpi, e por risibí hopi awa. I kada sakramento ku nos ta risibí, risibimentu, kada bes ku nos ta bin risibí, kada bes ku nos ta risibí e sakramento di konfeshon, ku ta un sakramento di sanashon, kada bes ku un hende ta bai kasa dilanti di Señor, i tur otro sakramento, kuantu grasia nos ta risibí, dependé kon anchu, grandi nos spiritu ta pa nos risibí e grasia di Dios. Kon limpi nos alma ta pa nos risibí grasia di Dios. Si ta dependé di Dios, Dios ta yena nos kompletamente. Pero hopi bia nos ta keda guarda kosnan den nos kurason, nos ta keda guarda kosnan den nos alma ku no ta permití pa Dios hasi obranan mas grandi den nos bida, den nos kurason. Ta p'esei, hóbennan ku nan ta bai konfirmá. Pero algu ku m'a bisa bos nan kaba. Hopi bia ta dependé di nos kon nos ta risibí e grasia di Dios. Kon nan a prepará. Mi no sa kon bon por nan a prepará. Ta spera ku si hopi bon, pasobra nan tabata tin bon maestranan, katekistanan. Pero manera mi ta bisa, hopi bia ta dependé di kada un di nos. Dios por hasi kosnan grandi di bo nan bida. I e sakramento di konfirmashon ta trese e grasia i e forsa di e shete donnan di Dios pa yena bo nan ku grasia i forsa. San Pablo den e dos lektura el a bisa algu asina, e tabata tin un konfiansa den e grasia i e forsa di Dios ku asta den momentunan ku e ta mira ku su tempu ta serka, ke men ku e tabata pa muri pasobra nan tabata ke mata San Pablo, sinembargo su konfiansa tabata sin límite. I e tabata konfia ku asta te na final si e ta muri, e ta bai serka Dios. Ke men? Hóbennan, no pèrdè nunka konfiansa i speransa den Dios. Nos por hasi tur kos ku e grasia di Dios. Nos por logra kosnan grandi ku e grasia di Dios. Mi ruman aki presente tambe. Tin bia nos ta lubidá kiko nos a risibí. Tin hende tambe adulto ku no a konfirmá ainda. I mi ta enkurashá mi rumannan pa den algun momento prepará bo mes. Mi ta pensando pa e otro aña den tempu di kuaresma pa mi prepará hende ku adulto ku no a konfirmá, ku no a risibí, pa mi duna nan formashon. Nos ta wak por ta na final di aña, kuminsamentu di aña, mi ta bisa ki dia nos ta bai kuminsá. Pero no perde e gracia, e forsa, e momentonan cu Dios tin guarda pa nos, pa nos haña e gracia y e forsa di Dios. Nos iglesia tin mester di hobennan cu ta continua y conserva su fe. Ora bo nan bai bek scol, ora bo nan bai bek cas, ora bo nan cambia di scol ba un scol mas grandi, Ora bo ta por ta bai un otro pais pa sigui siña, Holanda, Merka, i no sa, aki nan mes na Kòrsou. No lubidá nunka di Dios. Awe bo nan ta bai hasi un promesa dilanti di Señor. I e dia di konfirmashon nan ta bai konfirmá boso fe. Ya no mama, ya no tata, no padrino, ni madrina, sino bosnan mes ta bai bisa Señor, Sí, mi ke sigui bo, Señor. Apesar di tur kos ku por bin, mi ke sigui bo tras. Mi ke konfia den bo. Nos tin algun signo bunita akinan dilanti. E pila bautismal, ku ta e momento ku e hende ku a bin den nos misa ta e lugá kaminda nan a risibí e bautismo, e Spiritu Santu, pa promé bia. For di bautismo. E men ku e pila bautismal ta kòrda bosan e dia di boso bautismo. E bela ta yuda nos corda di e luz di Cristo cu tambe nos ta sende dia di bautismo. Semper tin un bela sende e dia di bautismo pa nos corda di e luz di Cristo cu ta lusa nos bida. Y e Palabra di Dios, Palabra di Dios cu ta e fuente di sabiduria. Si bo nan ke haña berdadero felicidad den mundo aki, conoce Palabra di Dios. Conoce ken Cristo ta. Trabou di nos tur, hóbenes, ta konosé Kristu su Palabra i stima Kristu riba tur kos. Mi ta spera ku a lo largo di añanan ku ta bin, bo nan por sigui konosé Kristu. No lubidá di Dios. No lubidá di Hesus su amor i kiko e tin guardá pa bosnan, hóbennan. Rumannan, un palabra kortiku di parti di e Evangelio. Den Evangelio nos ta mira kon Hesus ta trese un un parábola tambe ku un intenshon. Siman pasá nos a prende kasi meskos tambe. Hesus a konta nan un parábola ku un intenshon. Awe e intenshon di Hesus ta? Hesus a konta su disípulonan e parábola aki, pa hende ku tabata sinti nan sigur di nan mes bondat i tabata menospresiá tur sobrá di hende. Keme ku ya no sa e siñansa di Hesus. Na unda e siñansa ta dirigí? Kiko Hesus ke pa nos komprendé? O kiko Hesus ke pa nos kuminsá warda nos mes? Si nos ta sinti sigur di nos mes bondat i nos ta menospresiá otro hende. I ta trese ehèmpel e parábola di dos hòmber ku ta hasiendo orashon den tèmpel. Un hòmber hudio, un fariseo ku tabata hende praktikante di e lei di Dios, ku tabata konosé e lei di Dios. E homber ku tabata un kobradó di belasting ku segun si nos ta bai den tempu ei di Hesus, e persona aki tabata un traidor di e patria, di e nashon. El a traishoná su pueblo pasobra e tabata kobra impuesto pa e romanonan, ku tabata un nashon mas poderoso ku a konkistá e pueblo di hudio. Yuri, un hudio, tabata kobra impuesto i abusá hopi bia di impuestonan pa e bida tambe hopi riku i pa e kita sen for di tur hende for di e mas pobernan. Yuri, e otro hudionan tabata mira e persona aki komo un gran pekador, un hende ku a traishoná su pueblo, un hende ku a traishoná su rumannan hudio, un hende ku tabata bai ku e estranheronan i ku tabata un hende riku ku e sen i e hende pober. Pero ta p'esei e pensamentu mesora di e hudio praktikante di e fariseo ta, Danki Dios pasobra mi no ta manera e. Mi ta menospresiá e persona, e otro. I e ta bisa kos ku por ta tabata bèrdat. Señor, mi ta duna mi diezmo. Señor, mi ta bin resa den tèmpel. Señor, mi no ta adúltero. Señor, mi no ta golos. I e ta bisa hopi kos di dje pa ensalsá su mes. Ta paresé ku e ke korda Dios kon bon e ta. Ku e ta meresé e grasia i bendishon. I a la bes e ta menospresiá e otro ku su orashon sí a yega Dios. Tur e dianan e diadomingunan aki ku nos a tene tin un siñansa tokante di orashon i awe Hesus tambe ta duna nos un tip. Siman pasá tabata perseveransia, awe ta humildat. I kiko Dios a mira den kurason, den orashon di e homber pekadó, di e homber den tata kobradó di belasting? Su humildat di kurason i su arepentimentu. Esei ta loke a konkistá kurason di Dios. Ki tabata kua tabata e orashon di e kobradó di belasting? Señor, tene miserikordia ku mi, un hende pekadó. Pero laga nos corda kico ta e señansa di Hesus. Hesus a conta e discipelnan e palabra aki pa hende cu tabata sinti nan sigur di nan mes bondad. Esey ta hopi peligroso. E hende cu ta kere nan no tin pica. E hende cu ta kere cu nan ta bon, cu nan ta perfecto, I nan no a mira nan mes bon, mi por bisa asina. Pasobra un hende ku konosé su mes, su de mes debilidatnan, ta rekonosé dilanti di Señor, Señor, pordoná mi, mi ta un hende pekador. Mi ta faya, Señor. Sinseramente, e ta bai rekonosé Señor Dios dilanti di Señor Dios su debilidat i pikánan. Esei mi ta mira hopi bia den hende ku no ta konfesá pasobra nan ta kere ku nan no tin mester, òf di hende ku ta bin konfesá pero hopi bia nan ta bin pasobra nan tin ku kasa, nan tin ku risibí konfirmashon òf algu, pero nan no a prepará su mes bon pa hasi un bon konfeshon. Pasobra nan mes no sa kiko nan a hasi mal. Of nan a kostumbrá, of nan ta kere ku tur dor ku e mundu ta a kambia, dor ku e mundu ta asina, kosnan ta kambia. I nan no tin un doló den su konsenshi di loke nan a hasi. Si nos ta kuminsá wak e dies mandamentunan, Nos por wak kuantu nos ta faya. Oral por di e promé, Stima Dios riba tur kos. En bèrdat nos ta stima Dios riba tur kos? Riba tur kos? Òf tin bia mi ta hasi mi mes boluntat riba boluntat di Dios? E di dos, no bisa Dios su santu nomber en bano. E di tres, santifiká fiestanan di Señor. Mi no sa si bo nan tabata sa tres promé mandamentunan di lei di Dios. Ta p'e spera ku si. Kua ta e di kuater? Hmm. Un ta esun ku ta banda di un kua ta di kuater. Wak si e ta respondé kua ta di kuater mandamentu di lei di Dios. Ha? Esa? Sí, di kuater mandamentu di lei di Dios. Respetá mama i tata, bo mayornan. E di sinku, si ta e úniko hopi hende ta korta, no mata. Anto nan ta kere kere ku nan ta bon, no? Pastor, mi no ta mata. Bon danki Dios. Pero wak e otronan si. E di seis. Aki nan hopi hende ta kuminsá broma, no? Seis, shete, ocho, nuebe, ya nan no sa mes. No. Wak e dies mandamentunan di lei di Dios. Pasobra asina nos por wak en bèrdat Cuantu bia nos ta faya, no pa nos sinti nos mes malu, sino pa nos entrega nos debilidadnan den man di Señor. I bisa manera e homber aki cobrador di belasting, cu no tabata tribi ni hisa su mirada na shelu, cu a aparta un tiki atras, pero su oracion a yega cerca Dios, i su oracion tabata sincero, di arrepentimento. Asina Jesus a bisa. bisa, e tabata yen di arepentimentu i el a bisa Señor, Señor, tene misericordia di mi, un hende pekador. I Hesus mes a bisa, E si a bai hustifiká, i e otro ku supuestamente a ta un hende bon, no a bai hustifiká, ke den su orashon no a yega shelu. Ounke el a bisa ku e ta bon, ounke por ta e tabata un hende ku no ta adúltero ku tur e otro pikánan ku el a nombra ku el ta kometé, pero su orashon no a yega shelu, pasobra e no tabata humilde, pasobra e no tabata rekonosé ku e tin mester di Dios i pasobra el a menospresiá su amigu, su ruman. Laga nos para dilanti di Señor ku un kurason humilde. Loke pa orashon yega serka Dios, bai serka Dios ku humildat. Señor, mi ta roga bo. Señor, mi ta pidi bo. Señor, tene misericordia ku mi, un hende pekador. Señor, mi tin mester di bo. Señor, yuda mi, konsolá mi, fortifiká mi. I bis'é sinseramente, hinka rudia dilanti di Dios, rekonosé su grandesa, rekonosé su poder, su grasia, i mira bo mes komo humildemente komo un kos ku den mundu aki, sinseramente nos por bisa, e mundu aki nos no tin mester di nos. Si nos t'ei, si nos no t'ei, mundu ta sigui obo. Por ta algun hende ta sinti nos falta. Pero tin bia tin hende ku ta kere ku sin nan, mundu aki ta kaba. Ku humildat, sinseridat, arepentimentu, laga nos para dilanti di Señor Dios bisa, Señor, atami aki. Tene misericordia ku mi, un hende pekador. Laga nos samina nos mes bon pa nos risibí e grasia di Dios abundantemente. Manera bo a bisa na kuminsamentu, kuantu grasia nos por risibí di Dios? Kon bon bo ta prepará? Kon bo glas, bo vaso, ta limpi? Kon grandi e ta pa risibí e grasia di Dios? Si bo ta saka for di bo kurason pikanan, odionan, resentimentunan, falta di konfiansa den Dios, falta di entrega na Dios, kereme ku bo ta bai kuminsá a risibí mas i mas grasia di Dios, pas, grasia, forsa, e shete donnan di Spiritu Santu ku por yuda bo sigui bai dilanti. Dios ta miserikordioso. Laga nos bai serka Hesus miserikordioso i pidi miserikordia. I nos tin por ripití un bia mas, Señor, tene miserikordia ku mi.